Ní ran nócht a bréige an, ach cén sínta sin agus scochna geoltóirí tradiisiúnta in éireann, tacaí le chéile I seomra áragiúil I dachaí bheithach im lá clia. Áitir Ainmníodh buaiteoirí Gradam Ceoil TG4 25. Is Cholam Broderick as chunda cearlach a bhronn for an Gradam Ceoil TG4 25. Ní dearnú dearmad na Shanandóirí agus Gradam Ceoil le bronna an ggurceach Matt Cranich atá sihrú na cearda le fada. Tá anachas orm go deo go bronna an Gradam seo or an maras older tá me gháilt an ceoil ar feig mahéile fad. Tugann Gradam Ceoil TG4 ahantas go chomadóirí chomála ceoltóirí. Agus is Johnny O'Connelly a bhronn for an Gradam comadóir na bliana. Ach go leorgan comadóir tá den tamsas go riine eile was go mo winter nó go mo cháirde nó mar sin, so banim sulta ní bhí me comadóir chuile lá catha sprága cínta bheith agus go handúil is daoine thugans sprága chum rilí le comadóireachta dhéanamh. Bronn for Gradam Ceoil TG4 ar Siobhan Peoples agus is Cathy Jordan a bronn for Óránaí TG4. Is an Rúpa Ceoil Fluke a bronn for Gradam Grúpa Ceoil TG4 agus bronn for Gradam Cumaoine ar an Sainiolaí Ceoil Áine Hensi. Ní ahantas dom héin bháin ach dos na daoine ar fad go raibrig mé leo thar na blianta na ceoltóirí na mílte ceoltóirí deirring faoin am seo go nearna mar tafadortha gur hí mar síos leo chu agla bhartha agus mar sin de go raibh deise gan go cearnaí a chasa ar an réidió agus chomáile sin daoine eile ar fad a eibríonn cho crua sin ar gursaí créalacháin. Im líana bei locht Gradam 25 mar chuid go idir na héireann ag an World Expo a bheith ar siúil in Osaka sa Tapáin. Tá cuire fáilte Gradam Ceoil golamach Expo na Seapáine a bheith sa tarlú I mí meanfóver. Áit a bheith ceol chur mór a ceúra Gradam Ceoil, a ceúra plúr an ceoil ó éireann. Bei ceol churm agus searmanas bronta Gradam Ceoil TG4 25 ar siúil I geoláras na hallscoil le límnach de dúna an ceathrú lá beltainna. Crail for beo ar TG4 agus ar fud an domhan ar haintúir TG4. Máireann Ní Réanáin, Nuacht TG4.